Hola, hola a todos. ¿Qué tal? ¿Todo bien? Bueno, ahora acá se va a venir la noche número 5 de Five Nights at Candy's 2, que hace mucho tiempo que no lo subía. Pero bueno, ahí va la noche 5. A ver qué tal todo. ¿Qué pasó todo? Noche 5. ¿Cómo empezamos? Blank. Ahí está. Ah, listo. Candy. Cindy. ¿Qué más? Monardo, loco, ¿dónde está? Mierda. ¿Y nadie? No, está Blank. No. Ahí. Listo, ahí. Listo, saco. Monardo, loco. No. No, ahí está. Dale, que se inicie. En mi Candy dije acá. Ahí está. Eres muy obediente. ¿Y dónde está Monoloco? A veces no suena Monoloco. ¿Y ahora dónde está? ¿Listo? Lo rajé. Está ahí, vino Candy. Acá. Una M son. Wow, se fueron. ¿Y el mono loco? Acá no. Listo. No, estoy acercando a Candy. No juego hace mucho, el juego. No lo juego hace como 2 meses, ¿será? No lo juego. ¿No viene nadie o qué? ¿Me estás usando esto? Ay, el pingüino, siento que me va a acabar el pingüino. No, me va acabando el pingüino. Viene Blank. Ahí viene Blank. Listo, ahí está. Blank. Listo, ahí está. A ver, mono loco, ¿dónde estás? Estás saboteando otra vez. Listo, lo rajé. 2 AM. Listo. Ahora hay alguien acá. No. Iniciate. Que viene Blank. Vale. Listo. ¿Listo? Está. Blank. Ya viniste. ¿Qué pasa? Uno loco. Listo. Está. 2 AM. ¿Cuándo son 3 AM? Se es un caos esto, Oh. Y... no sé ni lo que pasó con Rat. No sé si está en este juego, pero bueno. A ver... Mono loco otra vez. Listo, lo rajo el mono loco. 3 AM, ¿cuántos? Ahí está. A ver... listo, ahí está. Ahí rajé así. Blanca está acá. Mono loco. Para ustedes, ¿cuál está mejor? ¿El 1 o el 2? Para mí el 2 me gusta más. Todo. Cómo se juega todo. Pingüino. Arre. ¿Quién? Mono loco. Lo rajé justo. Espero que ahora se esté escuchando al mono porque... amigo. Cuidado.
Ok, ¿hay alguien? No. 4M. ¿Dónde? Acá. Es que el mono ya está tocando muchas veces el esto, ¿cómo se llama? El pingüino, espero que no me aparezca y no me... Ah, y justo apareció. Mono. Ahí está. 4M. Cambio. ¿Viene acá? Ahí está. Hola. Viene Candy. Es que... No, no sonó un mono loco. No. ¿Cuándo son 5M? Amigo, ¿cuántos son 5M? ¿Quién está acá? Ah, nadie. 5M, listo, ya está. Una hora más y tengo que sobrevivir y listo. Que me saboteó el teléfono. ¿Uno loco? No, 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 no pueden hacerme esto. Amigo, no pueden hacerme esto. No, no pueden hacerme esto. No pueden hacerme esto. Amigo, ¿en serio? Ya fue, que me mato el mono loco. Pero, amigo, tarde 10.000 años en que te cargan de vuelta las cámaras, amigo. Se hace re difícil todo. Igual me gusta más que el 1. Bueno, te venían de todos lados. O sea, se jugaba parecido al del Five Nights at Freddy's 3. Tenías que llamar a Springtrap con Balloon Boy. Pareció blanco. Que ya a los 5M están regresivos todos. Es que en realidad ya iniciamos regresivo porque estamos en noche 5. Ah, ya rajamos, no loco. Easter egg. Blanco viene. No hizo ruido, mono loco. Tienen que arreglar esto, amigo. Este bug lo tienen que arreglar. No sé si es un bug o qué pasa, amigo. Pero sí que esto es muy importante porque, amigo, mono loco no hace ruido a veces. Impresionante. A ver, por eso tengo que revisar 10.000 cámaras. Lo bueno es que acá no hay batería, porque si hubiera batería, listo, yo estaría con la noche 1. Porque, amigo, si hubiera batería, listo, uno de los juegos más difíciles del mundo. Pero, amigo, sería más difícil que el Five Nights at Freddy's. Dios. Ok, me cortaron la cámara. ¿Hay alguien acá? No sé, Candy. Mono loco, estás acá. Listo, lo rajé justito. Y esta cámara, ven, lo que tarda. Y ahí está Candy. ¿Listo? Ahí está. Sí, tarda bastante en que se te carguen de vuelta las cámaras, pero bueno. Una M. Está Candy acá. Ahí está, raja Candy.
Pingüino, ven. ¡No sonó el mono! ¡No sonó! Amigo, no sonó el mono. Dios. Amigo, que no suena el mono. Ah, amigo, no suena el mono. Ese es el problema, amigo. Ah, no suena el mono. Y lo peor es de que este juego tiene como 4 años. Y que salió creo el 4 de febrero de 2016. Pero bueno, este error o este bug no lo van a arreglar nunca. Salvo que no sé, haya un remastered como el que hubo en el 1. Pero no creo, porque el 1 era el primero. Pero bueno, el tema, uno loco, no. Esto suena, amigo. Y por eso me va a costar un huevo subir esta noche 5, amigo. Quizá que en la noche, en el siguiente video pueda, pero... amigo, me imagino en la noche 6. La noche 6 a que seguramente... ¡Wow! Pero bueno, el tema, espero que les haya gustado el video. Y bueno, chau chau a todos.